Seki. Yo. Testing. 1, 2, 3, 4, 5. Thumbs up. Bang. E wa whaawhetai, wa whaawhetai, he wa mari o umata e vai. Watasi lava oe, watasi lava oe, sa moe lo ufa a moe moe. E foi pea le vi inga i le tua. Wa o le tua sa pota, o le tua sa moa, o le tua oe, ma u tangata talitonu. I le tua o malon finangaru pa ia. I oe sa moail ua tunu pele, o langona lea ma le nganga whaaftai o la auto o auna li nei foi tau li ungalua o le tātou mawhatanga whai pea. Wa foi o lele ua tu taula sa o le ngātai whale i lautou malanga whai pea sa moail ua tunu o le nei wa tātou tau nu. Isi ia, mare aso whai o le nei foi vai aso sa na fōa i mai e le tua i lautou soifua folau. Ia, ai mai se fo i sa ilinga malo a papali i la auto o wong a. Nei o tātou toi whaafsanga i ai pu e manu. Ioi. Lea o tātou toi whaafsanga i le mātango fie. Leanga le lei whai pea o le tua. A, i le tātou wholaunga e pe ona iai. Ia le tātou sāvalinga. Ia, ia soe ono. O le nei vai aso sāna fua i mai e le tua. I lo utou soifua ngā lulue, o lo utou soifua sa ili malo, ia ai mai se foi, le au auna whatau wa. Ioi, mai au i lan tātou patpatia, le anga le lei whai pea o le tua wa, o le eisia tua o le ala. O le a whea foi i tūlanga i pe o na iei tātou whainga malanga. Leo o mwhai ei o na tātou toi whaafsanga i luma onu, le nei tau li ungalua sa moaila watunu pele. Ona o whapei fole i roto ma le nganga whata waala watunu ue, tā lofa oe sa moa. Le pele tutasi a papari. Ia. Ma lo le folau manuia si watunu pele. Ma lo le pale, ma lo le tawata. Ma lo le malanga manuia. Ia, whaafitai tele i auto whaamanianga malautou tapua inga. Ia, o le nei ua tātou toi whaafsanga i ai le nei te au li ngulua. Ia, ua lava le tātou maafutanga whai pea. Ai mai se foi. O le au unanga whaatau waa papali i le nei maona mawhauwhaunga whaatampo ua ai le pola o te longo pui eri i nai. Ia lau tāpua inga mana lu watunu pele. Ia, oa mai oe si watunu pele. I le nei foi te au li ngulua mare aso o fua i mai le tua i lo soifua. Moro tātou ola. Ia whaafitai pe lava no tu alanga la auto o ona ili tele o taimi o tātou maafutanga. O a mea sili ua whai e le tua i lo auto soifua ma lo tātou wala tau mwhai le soifuanga ma le lalolangi le tu mau o lea iai le tātou sāvalinga. E a walava ona tātou toe mo mori lapa o malo i le tua o sabota. Ia le tae o le sa moae, ma le tā maafutanga, se hafi fio maia. Tala au maia, ma liu mai oe sa moae lo watunu pele i maota nei. Ia se i toso fo i lo tā whala avatu. Se la ngona, ia ma se sa ilinga. Ala au tu au ona. I tūlanga lava i pi ona iei tātou pol kalame whai pea whaatampo ua ai le polango i le tolu aso. O le vai o sa alo mai o sa mola watunu pele. Ia ni motu ngā awha mani motu ngā manatu. O papali i malika pol kalame. Ia atonu. E au ngalo utui pea. E au ngalo utu alanga pea. E au ngalo ufang pea ia te o sa mola pele. E maua i o tāla ngona mo tā manatu e whawhihi
soa i tūlanga e pei ona iai i le tātou sā i linga malo i le nei vai tau o le soifuanga. No whapei fore lo loto langa e au ona o whatalofa. A mata mai lava i maunga tele se yo i maunga i ti pai o le aina salvi, pai o whaare malo, ma so se tūlanga whaalupe lupe ino le tātunu Samoa. I to tonu o Samoa, ai maise, o tawhai whao le laulang, o leo lo iai, pa anga to tino, ai maise fo i o mau mea mamai le pa i o le atunu. Wa vea pele tu alanga pari i malan Paul Kalam, tātou te mafutai i le aso ma le aso. Whaftai le tua, mātango fia le tau i a te au tonu, o ni usila nei ma le ai o wholaunga i au kilani. Ui lava ina anga i peirunga i a tūlanga i pei ona iai, i a le whamaioti le COVID-19 ma le whainu mela, o i la tau alo whapena ona ma ua le tātou Paul Kalame ua o iai le to sa o le nei whamai whaingata i oe matatonu pari o lo iai pēa le au pui o le tua i loutou soifua ai maise le ola whata wa o le au ona wa e sila e sa moai le watunu pene i le aunga ma le au tū o le la aunga whatampo ua ai le polango i aso le nei pei ona o tusi ai se lainga i upu ma le fwai upu Samoa i le aunga ma le au tū o le la aunga whatampo ua ai le polango ua tatalo le tu malo sangang fa ai maise o sangang lua i le whainga malo e tofi le whainga malo al whaatua tua i le tua Samoa utas tō mai ala o tō whalofa o la o tō whalofa a wā le pa ia o nuu mafio anga mai lava i toi utaia se i o lava i whana witi ma le au tinifu o nei fo i tu malo ma o le au tūlu na o mawhauwhaunga whatampo ua ai le polango e pei ona utou silfia Samoa o le upu masani a papali i le tātou maftanga e ese lo fia o te tau muli pea i tūlanga e pei ona iai le avatu ia ma le au mai o tūlanga e pei ona iai le whainga malo wa e tutofi Samoa le whatutua i le tua Samoa utas ia ai mai se fo i o le tūwai wala atu angaia ia le whainga malo i tūlanga upu whai o le tātinu ua Samoa. Ma o le au tūla lea, ma le aunga au te lindei aso, tūlanga i pei ona iai ia le whauina fo, o whi au ngā ruenga sa whapena ona whenga iai le pa ia o oe Samoa lo wātunu pele ia ai maise la au tō au na whataua. Whawhitai i awanoa, whawhitai i mea unga. Samoa, o te whawhitai atu. I le toa tele o le pa ia ma le mamalu o oe Samoa si wātunu pele. I outou la ngona, o la outou whasoa, o la outou tu mumusu, o la outou whangu i a papali i la outou au auna. I le aso, ma le aso. E ala i la outou mai moanga ma la outou whafonganga. I so se mata upu o te tala noa atuai, mo moli le nganga whaafte tele o pari i mai whatu. Ma hua sia, ua maua whaasilinga malosi o tino. Ua whaatupula ia pēa le nganga o le fia. Le nganga o le ola fia taun whai. Ai ua maua foi la ngona ma upu e whauwhawai se motu ngā awha ma se motu ngā manatu. E toi tuwha tuai se ngā pia sa whapena ona sa iri ai le tai, sa iri le ele. Sa iri ngā, sa iri le lola utou o ona. Ia awa lau tapua inga Samoa lo watunu pele. Ona mele Samoa lo watunu pele, koso ka whala. Tākou whai mea karikari e. E ao na tātou maua le, i tūlanga o le ata. O wao le upu moni Samoa. O lousi ufonga ata, mo folinga ma ata. E whapena ona maua i le whaasilinga ma losi. O oe le Samoa, o oe le toi ina, o oe le tina matua, o oe le talabou,
ma so se tua inga tangata Samoa. O le upu tau tino o papari, kako karie. O le tātou talie, e whātū mawinai le mumosi. O tau fafonga mo tau folinga. E whapenga fwe a pari, a whai kou ki sila mai Samoa. I lea vai asa, ma lea vai asa o le tātou mawhitanga. A kau whale kongu aku. Ia folinga o pari i lau tau mai moa. Wha mole, wha manga mai pari aka. Pari, o lau kalang whai mai amato. Smile. E aolanga e aka pari pe awha ua kou sila mai. Se ua makang kau mangu mi aku folinga o la auto o. Ai o te ioe Samoa. O te ioe Samoa la upele. I le matango fio o tau langona o la o tau whaso. O i e tino ai. Ma tau tino ai le solo papari. E ese le la le lei. O ta ngata Samoa. Whawhetai i le ngangana whasoa. Whawhetai i lau tuwha. Pela wonga uwhai aku wai lava. Se fia ula vale whapenga o ngoso mai Samoa i kukongo le kako mawhukanga ma le kako ainga poko. E wawe terengo e unga isa. Langa ele au maia le lang pētas. E whaale hanga ai le suau manongi. O le mawhutanga whai pēa. A papari i malon Paul Kalame whaatampo ua ai le polang. Ma le fia afe mafi. O le pa ia ma le mamalu o Samoa. O lea o lo fia whaafonga pēa. Ma o lo fia mai moa pēa. I la ngona tu mumusu. O papari i nei la auto wawona. Samoa, o le upu tau tino al tātou Paul Kalame le se le muangana e whai a ana. Whai mai e tua nu au sala o le a onga lea le kalesia whaputonga ke fiano Samoa i a ana. Ia vai alua. E tua fo i vai alua. I nu au sala. Pe a o ina mati tūlanga o le ola soi fua o ina. O se tama ma se teine. E whapena se la ngona o le aso le nei ua tau momori e tuai. Ia le tu alanga. Ma mana onga. O i tu malo e lua e pe ona uta ua. Le i tu malo o sangang wha. Ai mai se fo. O sa nganga le usonga. Le uta ua nei. O sa nganga lua. E tu sai ma le feilo inga. Ale ta whainga malo le whātua tua i le tua sa mo utas. Ma nei tu malo e lua. Mai lava i le aso ana nafi. Se ia o mai le tai au le nei. Ia ma le aso le nei. Pela kono uta ua Samoa e tūlanga e pe ona. Lunga ai le tele fo i o whaafisili ma le malu o tātua tunu e whapena ona au mai ma whauwhawai se la ngona o la auto au na i tūlanga e pe ona iai. Ia le sāwalinga le tātunu ma le tāwhainga malon se i mwai atu nei le hero pipi. I le asotofi Samoa i tātou mawhutanga se i mwai atu nei sa whapena. Ona o ta uai i le tūlanga o lo whapea ona tu upe iai. Ia le tilo le tā Paul Kalame. Ma whaatali le taimi o la whapena ona matala ai whai tutoa. Ai se i whaa i loa mai. Le ano noa i o mea sa whapena ona tanu mia e le on whai ona sila fia. E oe le Samoa, ai mai se fo i au le Samoa. Mai le whainga malo na se mwai atu nei. Ale hero pipi. Ma i iai le matenga. E iai le talitonunga o le tā Paul Kalame Samoa. E le whaingofie. E le whaingofie i tūlanga tau tupe o le tātu. Ma le ano noai. Ma le ano noai. O nisi o tūlanga whaasoli tūla whono sa whapena o na whatinoina. E le whainga malo sa tūla i mai tutonu o le whaasfulto sanga. Lele wanga iai. Ia le sa ili linga mai aia. Ale whainga malo no tātua fia le whatuatua i le tua Samoa utasi. Mai lea sai li linga, lea sa tino ai. Ia le solo le te maloa. Le whafonga o le malo. Ia po lana fionga le tei telefono.
Ale ainga whātutua i le tua sa mo utasi lana fionga i le Minsta. O whātoanga mawhainga whaiva le sunga i le laudi ale mali toa. Inisi o whāwhisi. O ngaonga e pei ona iai le aso na nafi. Ma le so sa moa i lau whāwhungwhunga. Ia, i le tele. O mata upu na matuai whawhia fia inai. Le mata ma le whaalongolongo le tātou Paul Kalame. Kolo pulo. E tolo pulo. I tangata e toa. Ma lana talanoa e tali atuai. Ia le tele o whaafisili. Safa pena. Ona whesilingi ai. Ia le tawhainga malo e fiflia Samoa. Ona o mana onga o tangata. Ona o mana onga o awhioanga nu. Ai mai se fo i tu malo. Ai awane ngalo Samoa i lau whawhungwhunganga e pilawa ona o whaiatu. E tua nu au sala i awa iapua. E tua le ta malo o ta filfilia Samoa i ate oe le Samoa ma u le Samoa. O lautu mumusu o lautu ufisili. O lautu alanga. Ma le whai loa o tau finangalo ma soula ngona wa o le taia te taule. E whapena o na mauai manatu. O le whainga malo o tātou fia. Mō nei, ma taia. Ma o le upu tau tino na le tā Paul Kalame. Ai whamaianga la audi al mali toa nafi ma re asol nei lau whanong. E le whaingo fie. Le tanga mea o lo whapea o na tau tata. Makau kia le whaupunga. E le whaingo fie. Le ano noa i o mea parpala. O la e parpala. Pe au kako whaupu le upu lea. O lo tau tata se tanga mea. Le mafia fia. Le ele elea, le parpala. Le ana tau nuu i tonu. Le whainga malosa e tō fia ma e filfilia Samoa. Ma o lato wa ai tu langa e pei ona tau wha matalafu. Le tā Paul Kalame le pali le tampo ua e le polako. Ia. Ora mele Samoa le ua tunu pele tawia ina o whailo. Tawia ina o whanuai o Samoa la pele i lau whaafonga tā puai. Ma lau mai moanga. Ili nei te au li ngalua o le tā mawhtanga e leo toi mamau. Ae wa aia. Tūlanga e pei ona whaamatala ina mai se whaitutoa. Ia ai sila loa. Le pa ia ma le mamaru o Samoa lo ua tunu pele. Ile matautia. I tūlanga le sa vali le aso ana nafi. Sa tau muli i el tātou Paul Kalame ina ua toi sa valia. E le whainga malo le whatutua i le tua Samoa utasi. Mai lana fionga i tamai tai palimia ma le ainga kāpeneta ma le au wa. O le fast. Ia le tu malo sangang whai le aso nafi ma le tai au i le aso le nei. O le upu tau tino o papali i Samoa e malau whafongfonga tā puai. I lea fo i tu malo se amu ia auto. Amu ia sanganga wha. Amu ia auto. O pa ia mamalu o le tu malo o le ale o ia i se wha mtalanga papali a wa manino. Ala o ia. Ia. Ua manino fo i ia tūlanga o le vānu no fwai. O tupu matamali i o le tu malo o wha whalupolunga. Ia e ale tu vai. O tina matamaitai. Maalo mawhana. Lale to, ia se wha mtalanga pa. Ai o la ngona, sa wha pēnā o na pue mai il tātou Paul Kalame. Mai le aso na nafi ina ua lua i taunu. Ia le tā whainga malo i le fio anga o la lovi. A le vi sali moa, anga i atu lea. I tu fulele, ai wha maea i le o ngā tu tonu o le tu malo. E pei ona iei le tai au nei. I tu tonu o sali moa. Oka. O le opu tau tino le tā Paul Kalame e Samoa. Wa owi loa ai, ma o manino ai. I le fia o tau sanga o tula i mai, i la tau sa whapena, o na avea ma whaipule. Eo, avea ma whaipule, o lea fo i tu malo, a o mana onga. O tangata o le tu malo, e makau kia Samoa.
e matautia le tūlanga ua whaaleo inai ia le mawhatianga. O whanua, o ele, au wala ngā lue, o le suavai, ai ale soifua maloloina, tūlanga taua o. Makaukia. O le fisele pali isa tulai mai ina ua whapeona ia mai tawina. Mai le aso na nafi se i o mai li tai au le nei. Sa whapena o na whaiu inai li Paul Klame whaiwhaipea al whatutua i le tua sa mo utasi ia sangang wha. O na hame utupu. A o whea o iai. Ia whaipule sa whapena o na tūlai mai. I paia inga ua mawai atu. Whioi. Ka lofa ia sangang wha po sa nganga le whalwha. O le a whaitala pali langa iei le mafua anga. Sisila koi sa moaile uatunu pele. O sa nganga le whalwha, ele veai e fio anga nei a matatu i whale ula. Le vi sa le mose i o lava i tu flele, ai maise. O tūlanga i pe ona iaia ele nisi o nu. O le tofi sa lato tofi il pae inga lua afe il pae inga sfuma leono. Ia? O le a fionga i alo au. Ia, o le sui e tula i mai tutono o le fio anga o fale ura. Ai ino ua manino lei i alo au i tūlanga i pe ona iei tutono i fesuia inga. O le vai lainga ma le vai tua oi. E pei ona tango fi ai, e le whainga malo le hero pipi, ma wha upu inai, sanga ngatasi, sanga ngalua, tolu ma le wha, o le upu tau tino al ka Paul Klame sa moai, e le itoe ano mai, e le itoe popole foi, ia le sa tusi au iai, sa nganga le wha, i le pai inga sfumaleono, iai, le vi e tau ia tufu mane ma le upu tau tino na ta Paul Klame o ina o whalongo ai i si ufufonga ma leo tangi sa o ia i tumbalo i no mafioanga le ano noa o mea e fia fatino ina o wa le soifua lau le o tangata o le tumbalo kaukia ia ai a fai o tu atu ele o toi po malesa fa pena fo i on tula i mai ai i le pae inga sfuma lima le afionga i atu isa tasi patea le o toi mo e nei e fina wina lona fo i tau mu fai mol nu foa o sangang fai le taimile nei o le fisi o angi ngā luenga sa fai mai le pae inga sfuma lima sa fa pena o na fai a fo i ele tamali i au tula i mai e vema fai pule o le i tu malo. Wale o ko aku sa moai hau whafonga tapua, le mafua anga. O te ioe ma o tolitono. Ua o se paa ele aise kapiteni ia tūlanga ina ua manino fufuanga ka whainga malon se ima vai at neil pai inga sumaleon. Sui. O le upu tau tino le ka Paul Klame ile sui ngol tūlafono whainga palota. Ma vai tua oi o i tumalo e pei ona whātula i mai ai le tasi o le whāsa moai. O whai le awala palpala. O whai le awala e whapena na manatu i la tau o le ato e tūlai uma mai ai. Ia sui, mo le hero pipi ina ia whātu mau ina pēa le malusi anga o tuila e pa lea sa whaana nau iai. Lan meu whai. O le ale meu utupu. O le nā ua si le fia o e sambo. Aina sa nga ilana fionga le sui pale mia le fionga le saori le fionga ia tuala ile aso na nafi le fio anga o le vi sale moa manga ia tuai i tufu lele sa moa ma la fa fonga tapua na le na sauno aila na fionga ile saori il tulanga o le to fama mau
o le tō whawha tupu, o le tō whawha le tua, ai na misi ia tō wha uma. Le sasa anga le fionga i le sawari i atala. O lau whainga malo, wa e tu tofi Samoa, o lo i ai le tō wha lofa. Ma o le tō wha lofa lea, e au o na sulu wha i ai, ia le atu, e wha moe moe i ai le atu, i le tō wha lofa. E ma eu le sasa anga Samoa i lau whafonga tapua. E ma eu le fia o lau porkalame Samoa na o pati pati ai. Ma whapea i fo pali i lono loto. Se u whaafikai i lau fionga tuala. Whaafitai, le angai whainkare pa ia a inga whalanga. Whaafitai tele. I le au te lenga o le sasanga. Na vea i oe ma malo ma launga. A ami a lautou. Al ta whainga malo le whatu tua i le tua Samoa. I le aso ana. So wha lofa. Le ale winga o le whaamkalanga pa. A le asa o ta mua. I se vai liu o le ngangana ma le muanga ngana. E tua. Nua au sala i awa i alua. O vai alua i anu au sala. E tua tangata i le whainga malo e filifilia. A e tua foi. Le whainga malo e filifilia Samoa. Ia te oe le Samoa. Ma au le Samoa. Mō nei, mā tai au. Le au olo whaamtalanga. I le maftanga. Al tawa ainga whaupwhai le whatutua i le tua Samoa utasi pol ta whainga malo. I le nei fo iaso i tūlanga i pe ona latu ia i tutonu o sangang lua. I le fio anga o whenga. Le mai tau le tāpor kalame Samoa e malau whafunfonga tāpua e sa atoa i. Ia tino li tama i tūlanga i pe ona iai le tu malo o whai ngoina nei o sanganga lua. Ai, o sanganga lua i tūlanga whabae, o le tā whabae Samoa e. I le tūlai mai, i le āmatanga o le soifuanga o le Samoa. O sanganga le usonga. E iei le fio anga o malie, e iei le fio anga o whenga. Ai mai se fo i o le fio anga o tona. O i a whenga sa whapena ona. Iai le aso le nei ma le maftanga. I lana fionga le tamaitai pāle mia. Ai mai se fo i o la inga kāpeneta. Ia ma whenga malo le whatutua i le tua Samoa utasi. Se i o la tutua he whaafisangai. I le awa tu ma le au mai. O fuafuanga le whainga malo. Ai mai se fo i o la ngona o le tu malo. E toe mati ai. Ia le lumanai mo nei mātai au. O le upu tau tino le tāpor klame. I le wha moe o le tā whainga malo le nei aso. Ea. Wa fonga le langi. E le ngata o upu wha le langi sa whapena o na mana vaina. Ma lau ngaina. Ele ainga sa le vi mai ana nafi mana nei sa moe malau whafonga tāpua. Ai le kai aole ni. O le ase la ngona sa whapena o na tui natu. Na tamuli i ai tūlanga umai le sasa anga se tasi. O ainga sa le vi i le maftanga a whenga tua ngai ai mai se fo i o malie ma le tawhainga malo. Na tau tino ina e le tamawhai fi au tulou. O le sasa anga e whape mai. Ina ua toi whasauni i le tawhainga malo sa moai i tu malo e fitu. I whainga palota la iti o lo loma nei le aso lua suma leo no le masina le. No o mai ai se musmusunga i a te ia, ma ua ia wa ai. Le langi ua whape mai. O rea. Ono, ua mautinoa. Ai koe kasia. O aide koe kasi lea ngā i ai. Ia le tamawhai fi au tonu o le paala tonga ma le maftanga i le asole.
o sa nganga le usonga. Ai ua tau tino se tasi o fale tui ale tua i le tai ao le nei mane mai ta mata le tātou Paul Clark. Ua mauti noa. Ua mauti noa. Yanga le nganga o whaafukai Samoa. Le nganga o whaafukai. Ma fuisia. Ma tō foi Samoa sa avatu le lu i al tā Paul Clark me se tasi. O le tu malolo nei o sa nganga le usonga. Ia po sa nganga lua. Il tā Paul Clark me i le astofin se mwai atu nei. O te fia ai o te fia whaalongo. O tu alanga i la tō nei sa alalanga i luma o tu i la epa, ma le la tō foi maafutanga ma le fio anga o whenga, i whesiri nei, anga i sao. I lana fionga i tamai te pālimia, ma le whaatua tua i le atua Samoa utas, i tū langa i pei ona iei ele ele. I tū langa i pei ona iei whanua. Ia manisi o manauka. Whaafetai te. Ina ua whaaleo, ni la ngona, o le afio anga, ai maise o le tu mau. O le ale tali manino, o le ngā. O pili e tolu Samoa e pe, ona vesi ai o tā atunu, mai le pae ingas fumale ono na sei ma vai atu nei, lea sāka kope kalau. E tuila epa malana whainga malo. O lo o lafia i tutonu, le mafatia o e Samoa, maa ule Samoa, i lau whaasino manga, ma lau sio manga. O lau tofi mai le atua. O ele, mau whanua, mau suafa. O le mea tau tino na. O le ala ngona malitali ale malo. Na wha leo le tūlanga e pe o ne iai, pili e tolu. Lea u wha tūla whano ina. Ai o le maa lea Samoa e ma le furi ngā maa. A le wha tua i le atua Samoa utasi leo lo tau mawhai. Toa le fitu le nei tonu o le ta whainga malo. Ua mino i le maa. Wafo ia mana umia le lua vai tolu. Se lau pasene e mana umia le lua vai tolu. O le maota. Po o sui o le ta whainga malo o tula i mai le whatu tua i le tua Samoa utasi. E sui umai mea uma ma whataunu inai. Fina ngalo o mana onga o le tātu o tu. Ai maise i nuu ma fio anga mai tu mau. O le upu tau tino le nā. Ewa. Ma o le mau tau tino fo ina. O lo whape nā on alanga ina. E le whainga malo ua e tu tofi Samoa. O la whonga whaifi au. E mana umia. Tūlanga e pe ona iai ia le soifuanga lue o se o le atofia. Ia vea ma malu o le ta malo. E mana umia le lua vaito. E mana umia le lua vaito. Tūlanga o ele ai maise. O tūla whono e tolu po o piri e tolu nta pisa ili kātu. E mana umia le lua vaito. O vaenga te tele ia, e au ona mana tua e so o Samoa, ai maise lava. Le pa ia ma le mamalu o i tu malo ia, o toi ta pena nei le wha moe moe le whainga filfilinga. Mo ni sui whai pule o i tu malo, i le aso lua spuma le ono. O le masina le, koe lua spulu aso kako kau ia. No. E mana o mia. Ma kua isa, o leo ua malangatu o le tamai tai pālimia o le whonga le mota. O le ainga kāpeneta e mai se fōi, o sui a minsta, ma le whainga malo e tutofi le whātua tua i le tua Samoa utas. E mana umia, e le whainga malo, lo o tau pa ia, ma lo o tau mamatu. Ona tau no ufoia, ona whaatino e le whainga malo, mea e tau te whina ngaro ina. Eo. Rau te lenga leo le raunga whatampo ua ai le polango Samoa i le aso le nei o le tā mafta. O rau le tā ua nisi o tūlanga i pei ona fola mai i le whainga malo leanga o leo o taunu.
Le ale telefoi se tala papari I tūlanga I pei ona iai le miliona. A wā o leo o tangu. A whai lava o lo iai lava se tasi. O lo whape nā ona iai pēre le mautonu I tūlanga e pei ona umai al kamalo. O le a au toi wha manatu ia te oe le sāsaanga le tamai te pāri mia. I le lua vai aso taluai ina ua fesili se tasi o tu stala. Ona o la ngono o tuila epa. I le tasi le miliona. Ka ua le tu stala lea I langa fionga le tamai te pāri mia. O le aso finanga. O leo u whape baili te tai o le hero pipi le sunga I atu I la epa. Ngā mea pepelo a mai le tangu. Le ale tari manino. Ale pale mia filfilia o Samoa. Nana fionga I tamai te pale mia I afine. I le tusta. Longo atu I atu I la epa. Longo I atu I la epa. Whaia sana malolonga. Ya, mai a wha upe pari o le sao ngalonga. Whaia sana malolonga. A whaina tulai mai I whainga malo. Ale hero pipi de fast food tau sanga no su tau sanga o there yem palibia. Ai ngake de whaia se milionga I ave I tu malo e lima sumaltasi o Samoa. Kake mai. O le ngā ruenga nā le palimia o tufi e Samoa. Malana whainga malo. Mela Samoa la re koe tele yesi whaamtalanga. Leanga ua manino au fala Samoa I lau mata malau whaalongo. Ona o mita mita lea. Ona o whawhetai fo lea I lo uloto lea tuai. Whawhetai le whainga malo. Wa e to tofi e teita ia lu atu. Whawhetai le whainga malo wa e to tofi Samoa. Awa le lumanai manuia. O alo ma whanau la lua o Samoa. Ia, palo tau tino na ta por kalame Samoa. Ai mai ara au tu o le launga. Whatampo ua ai le polango. Ile asto na ili nei. A sono nei masina Samoa I le tātou mawhitanga. Ma le tātou wheloika. Ua tatalo. Sanga wha ma sanga ngalua. I le whainga malo e whilwhilia. Au mai la au tuto whalofa. O le kele o manaoka. O le tele o manaoka. Le a whai ma whāteita inga Samoa e. Lea whioanga o whenga tu lou. Tūlanga whaalupe o lea whioanga. Na manino le asolo nei I le whaalongolongo o papai I le fia tausanga ma ua savari e pari I le ala mutu lea wau whaupunga le ala muku e le kau yuka le wal whalama. Leanga o sio mu. O se tasi foi o nu e patino I a pari I le talanoa. Ia. E whai o le leanga. E talu mai ia tausanga o wola e si unu o whenga Samoa ma lau whaafonga tāpua ua manino le aso le. Alua kuai kai le awal tele le malo. Le mea maka kuai le awal. Lei masaka ma o tūlanga na mai le amtanga sa over aia. Ai ala ngona le ana whaali e se tasi. O tamali I o le whianga I aso le. E masalo le tu alanga ale nusi pepa le Samoa o Psepa. E mafu ai pea. Ma mafu ai pea. Ona le whātau uina. Ia fuafuanga sa te tau ona whai. E le whainga maloa tui la epa. I to tonu o le whio anga wa whenga. Se si sila ia. Se si sila ia. Mafu ai sia. A wafo ina paule o le nusi pepa. Ia manisi o tamali I. O lo tu o langa pe o papali I le nei sa avea. Mai tu e ngai al whainga malo. Lea ua mawai. I lona malo si anga. I lona malo si anga sa whapena o iai. Ia. Ma fuanga foi le sa uta uai. Ia. Lea fionga. Ia sa vea sano malifa malana au unanga. Fatu stala. Leanga malama ia I tātou pol kalame I tūlanga u. Sa tu alanga I lea tamali I ai maise o le au unanga whātu stala. E sunu. Ia tūlanga I pei ona iai. Ia le whainga malo o Samoa. Le hero pipi mai tono le fast food tau sa. Ia. Lea lan tau tino le so le. Kalo whai. Ua la vea fua foanga I le I whai misa. Ora upu tau tino nā le tāpol kalame.
Ma hua sia. Wa vifo le tu alanga le tu sta. Ma awala e tu wai lalo. Le nuu ma le fio anga. I talo sanga satu ina. Alfa fisi. Ai sa kui la epa sang sa wai fenga. Ai sa tu la epa. Ma le hero pipi na lato savri ai. Le fio anga wa fenga e tau fatu. Ia, le fetalaina ia maulolo tāpita. Ai sa. Ai sa ua manatua i tūlanga ina ia watu pea e langolango inai. Lolo tangata. Ai ua fia tau sanga. Ele aise ngā guenga o whaia i lea fioanga. Io. Mea le sa moa e malau whafungfonga e whapito au ngafa se whamatalanga se tu mumusu al tāpol klan. Sa nganga le usonga po poto ia. Sa nganga le usonga tūlai mai. Wa karo ko kai. Tūlai mai. U lima whatas. Fili se tai, fili iuta, fili le lang. Se e a vea masui o lauto i tu malo. E iai le tō whālofa. Ia ta tala le tō whālofa. A wāmana onga o le tu malo. Ai maisi. O le pa ia. O le tu malo a mata mai lava i maunga te. Se i o i se upito i titi o lau tinifu. Ia. Ua manino i le tā Paul Kalame. Mai le ta wiso fo i le Paul Kalame pari i le tama po ua ai le polango i lau whafongfonga Samoai. Ua swipi. Le sui o le whatutua i le tua Samo utasi. Ia te oe sangang wha. Whawhitai, whawhitai, whawhitai le tō wha. Le moe ma le whautautanga. I le pa ia o tupu matamali i o le tu malo sangang wha. Ua manino i le aso le nei. Ua manino fo i le tāpua inga le tāpua Kalame. Ia. E le toi fisilingia. Le tasi o la autou. Moe ma le whautautanga. Ia i le fionga ia eto. Tanga no teli. Pali i poloa e a vea sui fai pule o lo autou i tūma. A o sanga ngā lua, ia, pole i tūma lo i lona suafa mawai na sawai o sa nganga le usonga. O le tū mumusula nei a pali. Fata ma fata, ai mai se lau whetalai ngā whalongo. Olo o lava le avanoa, olo o lava le taimi. O te ioe, wa ia te outou uma le ato toa. O te ioe i loutou to mai. O te ioe le whata mao aina outou. I tū langa ua upu whai o le malo. Ai le ma whai o na tau o uma. I le mufoa e tasi o sanganga le usonga. E au, o na toi fili i ai. Le tupe toa. Male manoa, ia ai mai se fo i o le whautautanga i le tō whāma le moi. Ina ia manino le. Se sui o le whātua i le tua sa mo utasi. E tūlai mai, ia te oe sa nganga le usonga. A wale ka whainga malo e tutofi. O le tū mumusu le nā. Papali i man Paul Kalame whatampo ua ai le polako. Ona u whapea atu lea i o tau ainga mo ai ngai. E le toi pōmalea i la au tau sila mai ma mata nei o pari. O lo tu alanga malan Paul Kalame whai pea whatampo ua ai le polango. I to tonu o lo i tu malo pele. O sa nganga le usoka. Tau tuana le palota. Ea, tau tuana le palota. Avela au tau whamumua. I le whainga malo ua totofi e Samoa. O lo i ai le tō whalofa. Le tō whalofa mai lana fionga i te mai te pāle mia u filifilia. E Samoa atoa. Le tō whalofa ua tūlai mai ai le whātua i le tua Samoa u tasi Samoa. E kapetenina. I le whainga malo le tātu. Ea. Whawhitai. I le tua o awanoa o toi te tala.
aua le fai ngā whiwhilinga. Ai tu malo e fitu o lo alo koene. Ko luas pulu aso. To e luas a pulu aso. Nio. Ona i loa loa lea. O le auro. I le afi. O le upu tau tino na le tapo o kalame. Sa moelo watunu pele. Ia. O la ngona na pari i nei aso i lau tapo aika. Ia. O le upu tau tino lava le tapo o kalame sa moai. Ia. Pei titi pete. O te le solo muri e longa pui ali. Lau tāpua inga. A wafo o lau tāpua inga sa moai. O lau whamungianga sa moai. E mauai le ola tau mo whai o papari. E mauai e papari i se upu i titi e whapena. Ona o ngā lua ai ma o sa ili ai. Tūlanga e whapena. Ona o mo mori e tuai. Se motu ngā awha ma se motu ngā mana. A wala utapo inga le atu pele. Ia tauia ina ngale leile tua, ia te oe Samoa. A watu lo tau soifua mo le tātu wola, ia a wā. Le aso sapati o mumu mai. Ina i whapea on tātou ulfia mo ulfale. I malu tāpua i tutonu o le tātu o tunu, ma sose atunu o lo whapena o na matala pea whai tutoa. O malu tāpua a wale atua malon whinanga. Tonu i au kilani nei manisi pi tonu o le mātonu nei ia o au te aroa po ni msila. O lo mākulu loku ai whare. Ia, ai o le tala pari i le fiafile rei ma le tātou māwhtanga. Ia mana le upu o le tua i lau tau whawhonganga. Po o whea lava. E tātou te mau ai le si ufonga. O le tua e tau al mai. I le pa ia o le ainga salvi, ia mana le upu folfola i lau whaafonga Samoa. Ai mai se foi o la autou o ongarne. A vea o se fatu de lei po uifo i autou filangalo mo tātou loto. Nei o tātou la ngona i pea. Le mawhana whana le file mu o le tua, i so se aso, ma so se taip. O le soifuanga whaingatā, o lea e tā te wholaua. Ia. Anga le leile tua, i le pa i o le tātua, a mata mai lava. I pa ia i ainga ma la tu tama o tama foi mo na ainga. Ia, ai kainane foi le. Pule matumua, ainga le tai ma le va au fonti. Ia, pa ia whaale malo, ai mai se. O toi urusina ma toi urutai o le tātua, na i o tātua mātua tausi. Se yo o lava i se o pito i titi o alo ma whanau o Samoa e le ngate tutonu o Samoa. Ia o whafo mai o Samoa, lea o loo sa ili malo ai le Samoa. Le Samoa uri ma le Samoa e moni lo na alofa. Ia te oe le Samoa ma lau tāpua ika. Ia anga le lei ma whamanuia le tua. I lo tātu watu. Ai mai le nei taimi Samoa i lo watu pele. Whawhikai niwe asa. Whawhitai i le tua ua mau manatu. Ia? E whapena ona toi whasoa atu. E la au tau au na whatawa ale. Ia uwala utapua inga. Tau ia ina abea se langona. O papali i malan Paul Klame e maua i oe le Samoa se whaasiringa malos. E maua i oe Samoa se tō whātatala ma se moe. Ia ai mai se foi se fa tautanga lo loto. I tūlanga e pei ona iai upu whai o le tamaro. No. O te alofa tele ia te oe Samoa lo watu no pele. Ai ole whai umale na. O le tāporo Klame i le neiva yosa. Ia. Whamanui tele le tua ia te oe Samoa o la utou o ongaline. O papali i fio i waa taula amo le lua. Ma le tāporo Klame whai pēr. Tampa ua ai le polako. Soifu. Ma ia manuia oe Samoa.